burina buma ho daiti phailang tu borok video jodi snuk tong khang ke daiti phailang tu dugui tongui to ya daiti ne phailang tu dugui tong phe sungte bukrak majra ro nai borok na sung hai khe ne dai to nawi khailang tu burini bunu khung khaja bon bunu khung ba ya na te taksi ni bunu khung ba ya na te borok na bahai ne khoi borok bo ja sai khai na to borok bahai sia hi huma bai thai sa bai pa ya asa sia hin kila tani uskuti na lai phro roglo ta ane sala no le ringai na halai aro suromo surum rogo ke ro rawi sa lai mani rok thung botorong thong sa an ro kisa sa kok saya nong ni lam mogui thangla hangke angkol khaila hangke biji mangno kedungma ada gonta pore sa si biji ge sobabai kok sa ge samang nang himang sawo ge ang je number ma phur ni sing ke ani busanya bukol khayo uburina bukol khayo ke borok kono noi dusri kol himang sa sawo borok kono e bu sa salai ano horo ni o phai hu phaila ha bo sobano sa nang kasi de puruma ang puruma won he ano raba da basi yawa ne tong ha hor ekta digi ke ang kiri wo ne ang kombol thoklo la haus rai bu ma sa thuja ke ang ko nya sa hoya ble he mo se an nang ka se de puruma ang puruma wo ne he ho we ge ba phonogras di he ang ha ke ba phonogras ne ke ble phonong ma ya sok phanyai he raba da ba yon he ho ke ba ang bu kiri mane na amano kol khai ba besa kanai ta tongun ta singjing saiman ka besala bo college pore tong ta chrai besa bo khorok sa si gari ro customers to khaibi sarai to mun tabo bo kari khang ken ro bo mai kisana sa jang nai kere ni bangai ne oro kisa ke tak to hai omong haka lukoro khnawi man khana belai ne chini somaso mahai darti jeng nugo jeng phunungna bo musuya phya mahai jesabone phunuk di lukorok no phiaba o tongmung saraya kisasa sal thangjak tal nei tal tham homai o paraga dawon jeng mangphlibo phunukha kubun chala bai sinia borok bai mobile bai connection anglaibai je Delhi Mumbai Hyderabad o thangwi tui kha khalai mani phiaba hain hai mahai nukjak phiuka jate mai tangthang sini somaj robo abono bomai ke step na ke sanai je mai ke kra khlaibai janjan lukung thang somasung thang NGO thang mahai rokno jeng kra ke janja elkabo marong laisine haisa upai krika amo buini kubun do pharok bai jeng nukja khangka blaina lasimung rojaknai lasima besungsa tei boroni nukhoni Jitendra Jomatia tei Khumileni Jomatia boroni nukhoni je problem ngmana rok joto boroni buma tei bune basi rokni khukti bokhana laikhana tei je lukorok chini mangphliwo nugui tongnai haikaba naibi tongnai rok o Jitendra Jomatia tei bwritui khatnai boni jeng photo roi ronai rok jodi nuk tongkhang ke o contact number jeng screen o roi nai borok tabok pono gosei tongo je boni bwsai no je nugui tongnai rok call khaidi borok thangui nahaphinai kahake tongnani musugo bwsa butui no kaha ke